Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي نديرو une leçon de conjugaison. غادي نشوفو les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif. Les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif. يعني الأفعال ديال المجموعة الثانية. يعني نصرفوها في le présent de l'indicatif في زمن الحاضر. D'accord? وشنو هما les verbes du deuxième groupe? Déjà, je finis les verbes du premier groupe, les verbes qui se terminent par ER. D'accord? Hadou, premier groupe. Yek. Premier groupe, kulchi li kitselab ER, sauf aller. D'accord? Sauf le verbe aller. Aller, wacha kitselib ER, ما كينتميش للمجموعة الأولى. D'accord? جميع الأفعال اللي كتسالب ER المجموعة الأولى إلا aller. دابا وصلنا للدوزيام جروب. دوزيام جروب هي المجموعة الثانية. قلنا المجموعة الثانية باش كيساليو ب ER ولكن ماشي كلشي. D'accord? Les verbes qui se terminent par IR et qui se conjuguent comme finir. D'accord? Les verbes qui se conjuguent. D'accord? Qui se conjuguent comme finir. نكتبها لكم هنايا. D'accord? الأفعال اللي كتصرف بحال finir. يعني في لا deuxième personne du pluriel et la troisième. مي كتصرف الفعل كتقول nous finir. ملي كنصرفو كنقولو nous finissons. Vous finissez. D'accord? La même chose pour les autres verbes ديال deuxième groupe. Par exemple, ناخدو le verbe applaudir. هذا applaudir c'est un verbe de deuxième groupe. ملي كنصرفوه مع nous شنو كنقولو nous applaudissons. شتي بحال nous finissons. كتسمع داك لو son S. Nous finissons, vous finissez. Nous applaudissons, vous applaudissez. D'accord? حيت كاينين des verbes qui se terminent en IR ولكن ماشي ديال المجموعة الثانية كيكونوا ديال المجموعة الثالثة. D'accord? هادشي اللي خصكم تعرفوا بأن الأفعال ديال المجموعة الثانية هما الأفعال اللي كيساليو ب IR ولكن ماشي كلشي غير qui se conjugue comme finir اللي كيتصرفوا بحال finir مع nous ou vous. Nous finissons, vous finissez. كتسمع داك س son et c'est. تفهمنا؟ نشوفوا ce que je sais. D'accord? Souligne les verbes dans ces phrases. Dans leur infinitif, à quel temps sont-ils conjugués? D'accord? غادي نقراو هاد الجملة ونسطروا على الأفعال ونعطيو l'infinitif ديالهم. Par exemple, هنا Slimane lance fort le ballon qui rentre dans le filet. L'équipe de Slimane gagne. Donc, فين هو le verbe في هاد الجمل؟ عندنا lance. Le premier verbe هو lance. شنو هو l'infinitif ديال lance؟ هو très bien, lancer. D'accord? غادي نكتبوه تحت منه l'infinitif ديالو هو lancer. Qui rentre, le verbe, c'est un verbe, le verbe rentrer. L'infinitif dialo هو rentrer. L'équipe de Slimane gagne. C'est un verbe. شنو l'infinitif dialo هو gagner. D'accord? احنا جاوبنا على هذا السؤال هذا. جاوبنا على souligne وجاوبنا على donne leur infinitif. Lancer, rentrer et gagner. À quel temps sont-ils conjugués? فاش الزمن فاش مصرفين ils sont conjugués au présent. d'accord مصرفين في الحاضر. d'accord غادي نكتبها لكم هنايا ils sont conjugués الأفعال ils sont d'accord conjugués au présent de l'indicatif bien sûr. D'accord? Elles sont conjuguées au présent. نشوفوا la deuxième question. Entoure les verbes du deuxième groupe. دابا باش غادي نتعلموا نميزوا ما بين الأفعال المجموعة الأولى والأفعال المجموعة الثانية. Entoure les verbes du deuxième groupe. Déjà وريتكم كيفاش D'accord?
وريتكم كيفاش نميزوا ما بين الافعال المجموعه الثانيه اللي كيساليو باي ار واللي كيساليو باي ار وكينتميو المجموعه الثالثه. هنا الي قلنا سي ان فيرب دو troisième جروب. فينير هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب، كيتصرف يعني الافعال المجموعه الثانيه كتصرف بحالو. نو فينيسون فو فينيسي. لو فيرب ميتر هذا سي ان فيرب دو troisième جروب. مارشي ار بروميير جروب. روجير غنجيو غنصرفوه ونشوفوا واش كيتصرف لنا بحال فينير. شنو كنقولوا؟ je rougis, tu rougis, il rougit, nous rougissons, vous rougissez. Donc il se conjugue comme finir. C'est un verbe du deuxième groupe. Saisir. شنو غادي نقولوا مع nous saisissons, vous saisissez. Donc c'est un verbe du deuxième groupe. partir. هيا partir عندها اي ار، غادي نجربوها نديروا لها التيست. partir مع شنو كنقولوا؟ nous partons. شتي لا ديفيرونس؟ ما كنقولوش nous partissons، ما كيتصرفش بحال فينير. ما كنقولوش nous partissons vous partissez. nous partons vous partez. donc هذا ما غاديش ندوروا عليه. c'est un verbe du troisième groupe. jeter er هذا باين c'est un verbe du premier groupe. applaudir نجربوه نقولوا nous applaudissons يعني نصفق. nous applaudissons vous applaudissez. donc il se conjugue comme finir. c'est un verbe du deuxième groupe. داكوغ؟ عقلوا على هاد القاعده هذه باش تبقاو تفرقوا ما بين الافعال ديال المجموعه الثانيه والثالثه اللي كيتسالاو باي ار. je réfléchis et je manipule. au bout d'un moment le coureur cycliste surgit en tête du peloton. ses adversaires ralentissent à son passage. à la fin de la course, les spectateurs applaudissent le vainqueur qui franchit seul la ligne d'arrivée. D'accord? Trouve l'infinitif des verbes conjugués. À quel groupe appartiennent-ils? دابا غادي نشوفوا بعدا الافعال نسطروا عليهم وعاد نعطيو l'infinitif ديالهم. Trouve l'infinitif des verbes. au bout d'un moment نجيبوا ورقه ونبداو نستخرجوا الافعال. au bout d'un moment le coureur cycliste surgit. ها هو لو فيرب الاول. داكوغ؟ لو فيرب الاول هو surgit. داكوغ؟ غادي نديرو هنا فيرب ونديرو هنا infinitif. الفعل ولا infinitif ديالو. هاد لا كولور ما كتبانش. surgit l'infinitif ديالو هو surgir. en tête du peloton ses adversaires ralentissent. le verbe هذا ralentissent شنو هو l'infinitif ديالو؟ ralentissent هي كيقللوا من السرعه، كينقصوا السرعه. l'infinitif ديالو هو ralentir. ralentissent à son passage. à la fin de la course les spectateurs applaudissent. هذا c'est le verbe applaudir. يصفقون على يعني le vainqueur الرابح اللي دخل la ligne d'arrivée هو الاول. d'accord? applaudissent. son infinitif c'est applaudir. le vainqueur qui franchit. le dernier verbe c'est franchit. franchit يعني يقتحم خط الوصول. franchit شنو هو l'infinitif ديالو؟ هو franchir. داكوغ؟ هادو هما لي فيرب اللي عندنا. surgit l'infinitif ديالو surgir. ralentissent ralentir. applaudissent applaudir. franchit et c'est franchir. داكوغ؟ à quel groupe appartient-il؟ شنو المجموعه اللي كينتميو لها؟ واش الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه؟ هادو ce sont des verbes du deuxième groupe. d'accord? غادي نكتبوا ils appartiennent au deuxième groupe. ils appartiennent au deuxième
groupe مجموعة ثانية d'accord ils appartiennent au deuxième groupe à quel temps sont-ils conjugués فاش مصرفين ils sont conjugués au présent de l'indicatif ils sont conjugués au présent de l'indicatif. Souligne les terminaisons de ces verbes. Que remarques-tu? غنسطرو على les terminaisons. شنو هما les terminaisons؟ هما هادو باش كيساليو الفعل. بحال هنا عندنا été. d'accord هنا عندنا هادي I2SE. la même chose هنا. d'accord وهنايا été. d'accord قالك سطر عليهم ها هما les terminaisons. هنايا été. d'accord que remarques-tu شنو كتلاحظ كنلاحظوا بان les verbes se terminent يعني les verbes de deuxième groupe se terminent en it et I2SE يعني غير في هاد لي برونون هادو اللي عاطينا حنايا d'accord les terminaisons هما it et I2SENT d'accord complète la règle avec ir enlever ajouter deuxième groupe les verbes qui se terminent par باش كيساليو الافعال ir à l'infinitif et par ils sont à la première personne du pluriel sont des verbes du شنو قلنا قبيله ملي كيساليو ب ils sont ici كيكونوا افعال ديال المجموعه الثانيه d'accord des verbes de deuxième groupe pour conjuguer un verbe du deuxième groupe au présent de l'indicatif il faut ها هي دابا شنو خصكم ديروا ملي تبغي تصرف واحد الفعل في الدوزيام جروب il faut enlever er كنحيدوا هاد er et شنو نديروا ajouter نحيدوا er بحال دابا هنا فينير نحيدوا لها er ونبداو نزيدوا هاد لي تيرمينيزون هادي is it it isson is is d'accord et ajouter ونضيف وإضافة il faut enlever ir et ajouter les terminaisons je vérifie mes acquis relie chaque pronom au verbe conjugué qui lui correspond هنا عندنا des pronoms personnels هنا عندنا les verbes du deuxième groupe conjugués غنشوفوا كل pronom شنو هما les terminaisons اللي كيمشيو معاه بحال هنا il كنديروا لها هادي I2SENT il شنو هو le verbe اللي هنا عنده IS2ENT il grandissent nous كنديروا لها ils sont nous franchissons tu كنديروا لها fini بحال je و tu كياخدوا is je finis is tu finis is complète les phrases avec franchi finissant applaudissent et réussit nous غادي نشوفوا الفعل هنايا اللي عنده ons d'accord كنشوفوا البرونون نشوفوا لي تيرمينيزون ما يمكنش دير نو وفرانشي ou bien nous applaudissent شنو غنديروا مع nous finissons انهينا nous finissons la lecture du livre il les terminaisons ديال il هي it عندنا هنا le verbe réussir عنده it il réussit il réussit à lancer sa toupie correctement يعني نجح في رمي لا توبي ديالو يعني بشكل ناجح بشكل صحيح les spectateurs هنا les spectateurs شنو le pronom اللي نقدروا نعوضوا بها les spectateurs هو il d'accord troisième personne du pluriel il ou il شنو كنديروا لها الترمينيزون كنديروا لها is d'accord les spectateurs applaudissent le vainqueur je كتكون معاها es je franchis l'obstacle sans difficulté je franchis l'obstacle يعني تجاوزت يعني l'obstacle يعني الحاجز
يعني بسهولة sans difficulté. D'accord? Ça fait mes chers élèves, هذه هي la leçon ديالنا d'aujourd'hui concernant la conjugaison. À la prochaine séance, Inch'Allah.